ag siúl amach na spirit a bhí an seo go deo lá sinse mórsa. Cuine muid an focail cailleach go minic ag an náam seo don bbliain. Buit. Agus tíomuid na hiúine don sean bhean grána. Ach ní sin mar atá sé. Tá muid a lig mar chud den nadar. Is mailim a foiinniuh a wathú thart orm, agus is té anam. Deirhan do mar a d gur mé beo céad blian ó hin gnéarthach daoine gur cailleach mé. Bíon an éificht ag an nealach ar an tíide, agus bíon ar daoine freisin. Má hí am hain sin? Gach mí bí meid fannacht ar an nealach lán le ní a ceiliúradh. Rinn na mná a neacaí Róm sin ar fanna cíanta. Tá cúach dá nuair a thagann mrá le chéile. Tá nascágann leis an ngealach. Bogan ar gurpanna leis an ngealach agus lena chéile. Tá cúach leis an uimhir trí. Agus tá cúacht nuair a thagann trúr mrá le chéile. Gach mí tagamid le chéile a gghearcail na man. Chun deascar a dhéanamh, le scéalú le rudaí nach bhfuil bhain a thuile, agus chun rudaí nua a ligean isteach. Glantar an near le sáiste le fáil ré le foiinniuh díoltach. Seo nó sa bhí ag daoine fud fad an dóin le fada. Churn muid smaointí dearfacha tá muid i géirí a cothú isteach san uisce. Agus ólann muid an tuisce sin leis an fuinneamh dearfacha ó álasteach in orgur pein. Úsáidir muid cartaí chun cóille agus tacaíochta ail. Ó nádar déaga agus na spirid. Scríomh muid ar páp ar na rudaí gur bháilinn scaoile le. Cosla leis an dóid a scílann na crin leis na duilleoga. Scílann muid féin le rudaí nach bhfuil buinse linn níos mó. Agus an sin dam muid iad le chéile ar son muid hain agus ar son daoine eile atá extracailt leis na rudaí céine linne. Bíon muid glan arís agus réad an céad bhí eile. An rud is cúachtaí faoin deascrá seo ná an grá. Na mná an nádar agus an grá. Jan, Rish, Le.